Góðan og blessaðan dag hér gott fólk. Það fallegur dagur í dag. Sólin skín, ég ekki frá því, ég hafi aðeins sólbrunnið í gær. Ég ætla að halda áfram að ferðast í dag og byrjum bara nákvæmlega á þeim punkti sem við enduðum á í gær. Það við skiltin, Norðurstrandar leiðar skilti. Ef þið hefur ekki séð þessi skilti, þá sjáum við klárlega að þarna fjall, þarna fjara, þarna sjórinn, þetta vindurinn, þetta öll náttúru bara saman komin í eina bönd. Takk til að ferðast með ykkur í dag, vonandi hafið eitthvað gaman á því. Sjáumst! Ég kominn að þrístöfnum. Hér fór fram síðasta aftakan á Íslandi, 12. janúar 1830. Og svo þau horfið á þetta örnefni, þið keyrir rosalega hratt fram hjá þessu skilti, þá eru þetta lesið sem Þristapall. Skemmt. Eins og við sjáum hér, þá erum við bara rétt við þjóðveginn. Og við erum hérna við Þrístapa og sjáum við þetta fallega umhverfi. Hér horfum við inn Vatnsdalinn, við horfum hér yfir Vatnsdalshóla, hluta af þeim í það minnsta. Og ég sit hérna við aftökustaðinn, þar sem Agnes og Friðrik voru tekin af lífi, 12. janúar 1830. Blönduós skemmtilegur það bil 900 manna bær. Flest okkur Íslendinga við keyrum inn í gegn, við skoðum ekki það sem hann hefur upp á að bjóða. Ef við beygjum ýmis áður en við komum að brúnni að sunnan eða eftir við förum yfir brúnna á leiðinni að sunnan, þá opnast alveg nýr heimur. Og hér margt að sjá, margt að gera, mæli sérstaklega með að við skoðið gamla bæinn. Já, ég hefði gefið mikið fyrir að komast hér inn, en ég var aðeins yngri. Við viljum, þið kunnið þetta. Þegar þið í leið Norðurland og hér í gegnum Blönduós, þá mæli ég alveg einstaklega vel með heimilisiðna að safninu. Þetta alveg stórfengli sýninga, kíkja á. Ýmis konar hughrif sem að verður fyrir þegar maður gengur hérna í gegnum. Já, gott ef að þetta er ekki bara hreinlega útlenskt sjónarhorn. Hér erum við á ströndinni við Blönduós. Horfum hér yfir. Hingað þurfum við að koma. Þetta magnaður staður. Nú höldum við áfram ferðinni og hér sjáum við annað skilti með Norðurstrandarleið. Þetta skilti sem við leitum eftir. Og þessi vegur leiðir okkur áleiðis að Skagaströnd. Hér erum við komin inn í Spákonuhof. Algjörlega magnaður staður. Ég ætla að draga eina rún. Hún segir kannski svolítið þig og það ástand sem var í. Og nú mátt ekki vera hrættur við þetta, ekki úr kirkjugarðinum. Heldur eru þetta sauðarkjúkur. Og rúnin sem þú dregur, það óðalið. Þú dregur óðalið og ég myndi nú segja sögleiti þá sértu svolítið bundin fortíðinni. Sá sem drefur óðalmyndi síðan innstinn eða á hann svolítið íhaldsamur. Hún ekki trefin af breytingana vegna. Þú vilt hafa svolítið í föstu formi og svona, já, sjá fyrir endan á því og þú lítur stundum tilbaka og hugsa að nota reynsluna
þeirri kynslóð og þess sem þú hefur lært á lífsleiðinni. En ekki endilega nýjungakjarn. Þú getur sagt þetta sé tóm vitli sem ég er samt að halda þessu fram meðan við rúnina þeim. Ég lét spá fyrir mér. Ég er íhaldsdurgur. Samkvæmt því. Fastur í fortíðinni svolítið. Ég var einu sinni töff. Passar. Takk fyrir mig í dag. Ég kom inn á Skagaströnd. Hér ætla ég að gista í kvöld. Ætla að gista hér á Salthúsinu sem hér í baksýn. Algjörlega óviðjafnanlegt útsýni hér yfir allt saman. Og seinna í kvöld þá ætla ég nú að aldeilis að næla mér í húlsetrið sem við horfum hérna. Sem að mun birtast okkur hér seinna í kvöld.